Oke lah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore menjelang petang. Ya, hari ini kita akan mancing lagu ya. Rencananya kita akan mancing malam. Ya, targetnya biasa sidang dan tadi itu hujan jadi ya kita bikin tendanya sudah jadi bos. Oke bro, tempat kita berlindung nanti kalau misalkan hujan lagi dan sambil kita nunggu liling karena juga kondisi kita cari umpan dulu. Siapa tahu ada ikan yang mau makan sore ini. Ya kita makan-makan dulu. Mimin sudah andalan hatari lagi sama kopi santai. Strike kawan. Alhamdulillah. Besar apa? Cah. Mantap bos. Mantap. Ayo sentir. Wah. Nah, seru. Wah. Taruh merumpun. Wah, tak mana jadi pakai itu. Oh, enggak kecil. Oh, benar selumpur nanti apa nih? Bitik. Oh, lagi masak nih ya, begini caranya. Sedap. Caranya unik Ben. Oh, Ikan pagi-pagi. tapi awas jangan kena api sama bara, bocor. Kalau mau saya Tuh, kayaknya sudah mendidih. Oh, mendidih betul. Ya, berarti masak sudah. wah. Pakai akhir. Oke lah bro. Ya, dikit-dikit berbagi pengalaman lah. Orang primitif. Ya, siapa tahu ya, di hutan bisa kok masak mie tidak pakai pelangan. Oke lah. Ya, rupanya udah masak tuh. Kita tinggal makan aja. Strike kawan. Oke kawan. Oke. Mantap. Woi, Mas. Strike lagi Mas Pi. Mas Pi Mas. Alah. Alhamdulillah. Ya. Kita biar loyo. Itu di sak tero. Wah, piling. Ya kita kasih pelajaran dulu.
Woi, sisi banget sih atau mau alaman ini. Wah, bayi siya mati daw tuh kia. Wah, gila ya. Wih, Mas P-nya terlalu genit kawan. Mas P. Sidat kali ya. Sidat. Kalau yang umum. Kalau saya sih Mas P. Wih, mantap. Dapat kuliah sih. Mereka. Wah, ya kina to makki. Tuh, pada Meles sih. Mantap. ini nasalah ya. Patay. Wah. Wih, ngerok ko nga. Mata di mobil lang. Ba't matawang yan? Ano yan? Ito nga, makong sampay. Uy! Ini Mas P-nya men. Ya kalau kita lihat kawan, ini Mas P-nya atau sidatnya lumayan gemuk. Badannya besar. Bertemu kembali, alhamdulillah masih sehat. Dan ya kita lanjutkan barang setengah hari untuk mancing siang. Nah, di sini tempatnya tadi malam kita strike sidat. Tuh. Tapi airnya sudah agak turun. Oke, mantap. Lanjut. Mana itu tempat Mas? Mantap. Dapat lagi bro. Ya biar ukurannya masih kecil tapi asalkan strike. Oke, lancar. Sampai yung itu boy, terbalik. Ya, tekan Iya, mantap lagi satu. Wih, mantap. Baiklah nih. Mantap. Ito. Saan may batu apa-apa nih kok marawan di sapi yung galing. Mancing sambil mancing po. Mudah-mudahan dapat ikan sapi.